Ao ua punitia ai o lā. Ua oo mai lou faanoanoa. Mafaufauga tupu pea i aso uma. Vaivai lou tino talu ai o e fuga. Holomua alofa e le gata mai. Seiloga o le oti na te mafai. Ae tuu ia sau lava o se aso. Maua i se tali o nai ou manao. Tu o le lagi se tau mai. Te i'a o le sami se talanoa mai. Ua goto le la sau le pogisa. Ua lilo atu ai o foliga. Oe o le ari o le taimani e. A o ita o se maa e taavalevale. Ua ou le iloa ina pe aisea. Ua faigata i se fuafuaga. Oe lava o si au taimi moni. Na o filifili ai le faamaoni. Ma lou talitonu, la'u lava saili. Le vave ona u mai lo keli. Tu o le lagi se tau mai. Se i'a o le sami se talanoa mai. Ua goto le la sau le pogisa. Ua lilo atu ai o foliga. Tu o le lagi se tau mai. Se i'a o le sami se talanoa mai. Ua goto le la sau le pogisa. Ua lilo atu ai o foliga. Ia, ua tau lilo atu lava foliga i lenei vaega o le afiafi, ia, aemaise foi le ua amata ona goto malie atu ma mou malie atu ia, ia le la i lona nofoaga, ia, i lo tatou atunuu. O le taimi lea ua tulai mai, taimi Samoa, toe 12 minute ona ta nei le itula e 6. Ia, pei ona silafia, ia, sa manatu e le i ai se fesootaiga i le aso lenei ma le tatou atunuu, ae ua toe fetuunai ia, ia le mafaufau foi lea ma manatu, ia, se i tau vaavaai foi lele, update le tatou atunuu ma tatou paaga, ia, i tulaga o lo o i ai Samoa o faaafefea mai lenei taimi ona ua tulaga ese lenei aso, tulaga ese amata mai le faaiuga o le vaiaso le Aso Toonai, ia se i tau amata mai le Aso Tofi, Aso Faraile, ia se i paia mai le aso pei ua tatou mafaufau i le taimi lenei pei ua siisii lava agaia agai i luga ia le tulaga ua i ai le aafiaga o si o tatou atunuu i le faamai o le Koviti-19. Ae ua ou manatu, ia, o oomi ia le tatou tautua i Samoa, se i fai sina update foi lele o le tatou i lenei aso ma taualumaga sa i ai mai le amataga i le taeao, ia se i paia mai lenei afiafi. O ia lea, ia o lea e vaai atu i pepa foi ua tuuina mai e le tatou Malo i le tatou leitio, ia taulimaina foi e le tatou Ofisa i lenei aso. O lea ua faatulaga mai le tulaga foi lele o lea ua toe amata vavao, na amata mai le itula e 2. Ua tapu foi la i femalagaaiga i luga o le alatele, ia ma faatoe faamauina foi ia vavao foi ia pei ona i ai, ia ma taavale faatulafonoina ona feoai i luga o le alatele. Ia, e aofia ai la ma le tatou leitio, ia, e i ai le pepa o le tatou taavale, ia ma se ID faapea e mafai ai ona fealuai. A leai la ia le tulaga faapea o le ID lea, ia ma le pepa e tuuina i luma o le tatou taavale, e le mafai ona fealuai. Ia, ae o le aso, e ese foi lona foliga tulaga mai, mai le aso ananafi, ua uma ona motu atu faamatalaga i le aoauli, ia ma le taeao foi i le tulaga sa i ai le taeao i le tatou, i le aso ananafi i le tatou atunuu. La le toe oo i ai se faamatalaga, ua tele ia mau faamatalaga ia i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi le sootaga o matou o le au faasalalau i so o se alaleo, so o se alaata, e le gata i Niu Sila, Ausetalia, o Samoa nei foi o lo o uunai atu ai faamatalaga eseese e logologo puialii ai lo tatou atunuu. Ia, i le tulaga o i ai Samoa, ua faananau mai nei la outou silasila ma le mataituina mai o Samoa, o a mai, leaga o lea o tatou, o lo tatou tofi lea, o lea e i ai o tatou aiga i Samoa, o lo o talimau atu, ia o le tulaga lena e nofo lava ia ma vaavaai mai. Ia, ae o le aso, e ese le tulaga na i ai le aso foi lele ina ua matala la faitotoa o le, o le, o le, o le, o le a foi nei, o faleoloa i le taimi ua ta le itula e, so e le i ta le 8 ave le kiu o taavale a sau mai le itu i sisifo faapena le itu i sasae. Pei o lea e tulituli mai totonu o le taulaga, a, tulituli mai totonu o le taulaga a, i mua faatauga ma tulaga faapena. Ae, ae silasila i ai, ia, o nisi, e oo lava lea i ai latou foi ua tatala pisinisi ma mea faapena, ia ae silasila mai la, e oo lava i le au faatau chips, nai mamalu o le atunuu, o mea ia lea e faalagolago i ai latou mo latou seleni, ua toe maua se avanoa e omai i fafo nai malu o le mamalu o le atunuu i latou nei pisinisi ia lea e soifua ma ola maua sina seleni. O nai ata mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o gaoioi ai le matua le malolo ia alii ma tamaitai fomai, tausipasi, ia le lauina o tulaga e moomia o mo mea o IV, o tulaga vaai atu mo tui, o le sau o le sapalai foi lele e tautuaina o le tatou atunuu. O totonu lena o le fale, o se tasi o faleoloa sa taamilo le tatou leitio. Se taimi tatou matamata tatou i tietie taamilo i le vaaiga sa i ai le aso lenei. A e silasila atu i pepa tui, o i la e Frankie, le faleoloa lea o Frankie i i Lotopa, i Lotopa. Pau lea o le faleoloa na ou mataituina, sa latou faamamaluina le mea lea o le tapa o le pepa tui, o le pepa faamaonia foi lele o le laisene e faailoa ai le suafa o lo o i luga o le a, o le pepa tui lea, o oe e ana le pepa tui lea ua e susu atu ma oe, siaki lea, ia a faatasi, a matau atu la, e o le aao o le isi, o le isi aao o le security lea, o la e uiina ai le fanu foi lea, le sanitizer foi lea e fufulu ai aao o le mamalu o le atunuu. Ia, e siaki uma, sa toe faafoi mai i fafo nisi o mamalu, le mamalu o le atunuu sa a faatasi atu, ia, ona o le tulaga foi lea pe a le faamalieina ia le auaunaga ia i latou ia, e le mafai ai ona ulufale atu i totonu. O le manaia ia o ia auaunaga, taamilomilo le taulaga, sole. Se taimi la tatou vaai ua sa alu foi le tatou tietiega i la i le i wholesale. Sole. Matuai siisii atoa la ia i latou na ia e gafatia le tau. Tau foi lea o oloa matua tetele lava ia le sii matua tumu i le taimi lenei. Ae I le tele la o lau matau a tatou, a le tatou leitio i le aso lenei, o le tele o faleoloa sa pito i sili ona faatumu lelei i le aso, o faleoloa nai tatou tagata Saina. O i latou ia sa lolofi ai le atunuu mo le faatauina o oloa e sapalai ai le lockdown mo tatou aiga. Latou ia. Pau la faleoloa e lua sa ou vaai e tutusa ma le tumutumu lea o faleoloa nai tagata nuu Saina, o le faleoloa lea o Siaosi i Lotopa, falefalaoa foi lea le o le fai nei, le i Lotopa, ma le faleoloa o Lean i Motootua. O faleoloa tetele la ia sa, faleoloa ia sa matua tumu taavale, pamu penisini le tulaga sa vaai i le aso o ou se agai i o le Ofisa o le Vai e totogi le pili te ua pe te ua pe ma le suavai o le alu te ua lockdown atu ai ma le suavai o la e loka a ia lea la ua faaaoga le auaunaga lea. Se taimi tatou talanoa i le auaunaga le M-Tala le kamupani telefoni le Vodafone, mafai ona totogi auaunaga ia. Nofonofo lava le lockdown i le fale, ia ae le lockdown ai le totogiina o pili la ia i luga o le auaunaga lea a le kamupani telefoni a le Vodafone. Manaia tele. Ou sau i isi kamupani telefoni ia le Vodafone, taamilo mai Digicel, sa ou ulufale i ai ma matamata ma ia alu lava foi lele matamata pe pe i ai ni latou tupe faamomoli maua fua. Ia, ae manaia, o lea la e tau leai. Sa ou faapea, ou te alu atu i le aso foi lea taamilo, ai a se tumu o kiu ia i totonu o fale tala tupe ia a. Lea sa matala bank, ae ou te le i matua maitaua se matua tumutumu foi lea le mamalu o le atunuu. E, o i e tau mai ai, o la foi ko, o le Koviti o le lanu o le Koviti lenei, la foi Koviti e le lanu mea mata le Koviti pe samasama le Koviti a outou, ae lanu mumu i nei. Sorry, o le Koviti lava e tasi, ae pei ua sili atu ona tigaina outou. Na ona ou maua mai nei ma le pone, mai le pone i Ausetalia, talofa e tatalo mo outou le tatou leitio, maua tala. Ananafi, 80 ma ona tupu afe i latou aafia i le faamai o le Koviti, le faitauina ai le au maliliu, le faitauina ai le fuainumera lea, i latou e le o faamauina ia le aofai lea, 80 ma ona tupu afe. Talofa e le tatou atunuu. O le popolega lena lea e i ai tatou mafaufau ma i ai le tulaga puipuiga, lea ua lafo atu nei i le tatou vaega o le soifua maloloina e malupuipuia i latou ia. A. Ia, ae o tala salatua o lenei aso, ae aua tatou te faaaogaina, ia, ae maua, ia, pei e o la e i ai se isi e foliga mai ua i ai se siitaga o nisi ua toe aafia, ae aua tatou te faaaogaina, aua tou te faaaogaina lau faamatalaga lea ua avatu faamolemole le tatou tatou atunuu ma le au faafofoga, a, taofi mau pea ma tatou faatalitali seia aloaia mai ia ni faamatalaga maoti, sao ma manino, ia ma faamaonia ia mai le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le vaega o le a le NEOC o lo o feagai pea ma tulaga ia. Pau lava le mea tetele tatou te tatalo faatasi e le taofia e le Atua. O lea ua aafia ma le tatou aufaigaluega sa galulue i Samoa nei ia le faigamalaga lea na omai. Ia, ia te au lava ia pei ona ou talanoa atu foi i le aso ananafi, se ua le o se mea e toe faapenei atu ai ia ota lima i se isi, o lea, o lea, o lea. A o le taimi nei, tatou tutu faatasi, fai muamua, o le a le mea muamua tatou fai i le taimi nei? O lea tatou tatalo faatasi mo lo tatou atunuu. Aua e le o se mea fa, a, e le o se mea faigofie le mea lea tatou te le o talanoa pei ona ou fai atu, e le o se kopi o le ata tifaga le mea lea ua talanoa atu ai. E leai, o le mea, o le ata moi a lea ua tatou matamata ai. A, le ata moi a lea ua tatou matamata ai. Peitai o lo o tapena le vaega a le, a le tatou Malo i le faataatia mai o sone foi e, e galulue ai le tatou atunuu foi lele, ia ma vaega foi ia e vaevae i ai, vaevae i ai ia, ia, ia i tatou pe afai ae sao i tua ia se tulaga o, o se, o se siama foi lea i tua o le community. A, ia lea la ua faataatia mai o le sone muamua o Apia agai atu i Maalauli i Fagalii, ia o Apia agai atu i Vailima, le mea lea i le SPREP, le vaega lea le vaega foi lea le SPREP. Ia, o Apia agai atu i Vaitele po o Vailima i le fale ava malosi. O le sone muamua la lena, sone muamua lena. O le isi sone lea ua faataatia mai, o le tatalaina lea o le mamalu o le atunuu, ia, i nisi o auaunaga e aofia ai faleoloa. O mea la ia, o sone ia e tatala mo faleoloa, e le i totonu lava o sone na. Lea e i ai ia faleoloa, e mai le 8 i le taeao i le 2 i le aoauli. O le aso Tofi la, le aso Lua, ia aso 25, ia ma le aso 25 lea o ananei, ia ma le aso Tofi, le aso Tofi. O lea la o le a fai sone nei, o afioaga la ia pei ona taua, lea le sone muamua. Sone, o le sone lona lua, lea ua faataatia mai ai Vaitele o Nuu agai ma le ma Nuu, ia agai atu i fale, e Falefa, ia o Vailima i mea lea i Lotopa, e Ausetalia, i le lotoa foi lea Ausetalia agai atu i Tiapapata. Faataatia mai ai ma ia le sone lua lea ma Vaitele, ia mai i le mea lea lupe siliva, le falepau foi lele lupe siliva tulou, agai atu i Puipaa, i le mea lea i le KK Mart i Puipaa. Le uma loa le saoga, ia, vaai loa i le itu i Tamatau lea i le KK Mart. O i ina la le e gata mai ai tuaoi o le sone lua. O faleoloa uma la na i totonu i le sone lea, ia o le a faatau ai la e le toe sopo o le faataatiaga mai lena a le tatou vaega lea o le tatou Komiti o Puipuiga ia ma Faalavelave Tupu Faafuasei, le NEOC. E faapena foi la le sone tolu. Sone tolu, tasi lava le afioaga, ia mea lea e faatulaga mai, o Faleula, alu atu lava i Faleula agai atu lava i Saleimoa. Manatua la Saleimoa, o lea e i ai le, lea sa i ai le fale, faleoloa foi lea o Aika Aua, lea ua i ai ia le faleoloa foi lea o le Farmer Joe. O faleoloa la ia, le aofia i totonu o le sone lea, agai uma la i le sone lea ma afioaga ia, amata atu i Faleula agai i Saleimoa, faatau ia i ina. Sone fa, ma le sone mulimuli la lea, o Saleimoa, agai atu i o i Sisifo, a, faleoloa uma la na i le itu na, ia lavea i totonu o le sone fa la lea. O le faamaluina la o le, o le poloka a le Matagaluega sone, a le poloka la lea a le Matagaluega mo sone ua faalauiloaina atu, aemaise vaega lea ua tuu i lalo, o le siakiina ma faamalosia lea o pepa tui, ia, i taimi uma e tatala ai auaunaga lautele ia, faatasi ai la, ia ma le faasaina o fanau laiti ia i lalo ifo o le auaunaga lea, latou ia i lalo o le 12 tausaga agai i lalo. 11 tausaga po o 12 tausaga agai i lalo. Ia, a o nisi la faamatalaga, faafesootai lava la e matou i inei i Samoa le auaunaga a le tatou vaega le NEOC po o Faalavelave Tupu Faafuasei ma Faalavelave Matuia. A lea foi ua faatulaga mai o le aso Tofi, mai le 9 i le taeao agai i le 1 i le aoauli, toe tatala loa nofoaga foi ia mo tui, mo tui latou ia e le i faia tui, ia ma i latou ia e le i uma o latou tui, ma fanau mai latou ia e le i uma tui, ua tatau ona agai atu loa i le amata mai le 1 agai i le i le I mean i le 9 i le taeao agai i le 1 i le aso Tofi. Solo loa i nofoaga ia masani ai, le fale foi lele le aoga faafomai lea e faafesagai ma le fale faamamatoto, ia o le fale le fale le isi vaega lea i luga i le mea sa i ai le fale failele faafesagai ma le Sepp and Rennies, o i ina le isi nofoaga e agai i nofoaga ia e fai ai e faatautaia ai tatou tui. O lona uiga, o vaega ia, tatau lava ona faanatinati i le taimi lenei i le tatou atunuu, talosia ia utagia ia lea vaega. Ia, ae se i talia se taimi e faataatia mai ai le tulaga foi lele, po ua tau i ai se fuafuaga foi lele e fai ni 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 mea e siaki, fai siaki faa mo le test foi ia tatou tagata i tua i nuu ma alaalafaga. Ia, taoto pea i le tatou Komiti o lo o talia ia ia se ia lea tulaga a ia mai i la i la le i totonu o sone a e le iloa pe te i ua tofu ia sone taitasi ia ia ma i latou foi lele e i ai ia ia e siaki ai ia. Ae mo le Aso Tofi, faamalulu atu e toe faasao atu, e mai le i latou ia mai le lea agai i le 12 tausaga agai i luga atu a, lea la e amata ia na fai atu ai tuiga. Tuiga i latou ia lea na tui muamua lea e le i faia, e le i faia, e le i uma tui, e le i faia tui, ia, po o i latou lea toe tasi le tui, a, i latou la ia, sorry, e amata atu mai le, i le 12 tausaga agai i luga, i latou uma la ia e fai tui. A, e agai atu i le 9 i le taeao agai i le 11 i le aoauli. I le 1 i le aoauli. I latou la ia, ia fuafuaga ia pei ona faataatia mai mo le taimi lenei i le tatou atunuu. Ae se i tatou ane lava, matamata i se vaaiga sa i ai le tatou taulaga i le aso. Ia, i nisi foi o vaaiga sa i ai, le tumutumu o le tatou o le tatou taulaga, talofa lenei aso a. Sina musika lea, ia, ae tatou se i saili le tatou tatou ata lea tatou matamata ai, ia i foliga sa i ai le taulaga i lenei aso a. O le se aso e le i faapea au ia matuai pisi a, faapea au ia o le a matuai tumutumu lava le aso lenei foi lele i le vaai atu i le tatou atunuu ma le ma le lavesaiga i lenei aso, aemaise foi le maketi latou ia e faatau. Ia lea la ua maua mai le tatou ata lea lea a, lea se i vaai atu po o lea po o le tatou ata moi lea ia o le o lenei aso. A, ia o lea. A o le a ausi mai ia le maimoa o le tatou atunuu, ia, i nai vaaiga sa i ai lenei aso i le taulaga i Apia, a o le i oo ina toe sao uma atoa foi le mea sa i ai lenei aso i le tatou atunuu. Sila sila ia i tina ua ese o lo latou nofoaga e faapena foi ona mama o i latou i le maota o le tama. Ia, o lea ua tatou i le magatolu i le Hans Carl i Taufusi, tatou tutu i le taimi lenei. Ia, silasila mai le tatou taulaga sa i ai lenei aso. Ia, o le vaaiga lea i le taimi lea na pueina ai, o le lata mai le itula e 2 i le aoauli. A, ua tea le itula e 1 aga, agai mai le itula e 2 i le aoauli. Ia, lea te silasila mai le vaaiga lea i le tatou taulaga, ia, i le faatumulia. O le isi vaega lea la tatou matauina i le itu agavale pe a tatou oo atu i ai i tala mai o le fale oloa Maali, o le tulaga lea o le cash power, a, po o le faatauina lea o le tatou eletise. Ia, o lo o i ina o lo o tumutumu i ai le tatou atunuu, aua o le vaega taua lea mo le taimi lenei o le lockdown, e le e tapunia uma ia auaunaga se i vagana ai le auaunaga a le MTL a le Vodafone, kamupani telefoni a le Vodafone. Ia, lea, le vaai silasila mai i le tumu o taavale i le itu agavale. Taavale uma la ia e le gata foi i le Western Union, ia e faapena, faapena foi ia le tatou power faatau, le eletise, a. Atamai e te Atamaitai. Ia tatou mila o te luma le faletupe a le BSP i le National Bank a solo mai ia e le tumu tele le aso. E pei ona matau mai, pei ona ou fai atu i faletupe foi lele mai le taeao foi sa taamilo ai, leai se ata na pueina. Ae e le i matua tumu tele a i le aoauli foi lele sa faapea ma manatu o le a matua soona tumu pei o le taeao, na o le taeao lava na matua lolofi mai le mamalu o le atunuu foi lele le taulaga, aemaise lava faleoloa, ia o luma ia le Plaza, le matau atu i lou tuagavale, ia o vaaiga na sa i ai lenei taeao, le tumutumu i le Plaza foi lele ma faatauga, ae sa i ai lava ma le tiute malu o le Malo e taumafai foi lele le mamalu o le atunuu sa i ai le taulaga e faavāvā foi lele le nonofo faatasi e ui lava o aiga, ae sa talapataia lava foi le mafai ona nonofo vāvā foi lele aua le nonofo faatasi. Ia, tatou faaauau atu i lea ua tatou agai i tatou asiasi agai i o totonu le i tua o le le fale tele foi lea o le Malo i i le Tuiatua, le Tate. O tua lea o le Tate lea tatou te faasolo i le taimi lenei. Tasi lava le auala e agai i totonu, na o le pito i luma ua poloka le auala lea e alu agai i tua le pei ona e vaai atu i le itu taumatau. Ia, ae e oso uma mai i totonu taavale mai le pito i luma, e faapena foi ona toe oso atu ai pe a e toe agai i fafo. Ia, a ua o ia vaega sa tumutumu uma lava ia pakaga taavale e mamalu o le aufaigaluega, peitai, ia, e le i faigaluega le toatele o le atunuu i ia taimi, ia, o le au ofisa uma o le Malo, ia, ua tapunia uma ia vaega. Ia, Maota o Tinā, Toa Salamasina, ia le maota lea o le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ia lea te matau atu i ai, mimilo mai i le vaega sa i ai ia le tatou flea maketi, le itu agavale, McDonald Building, le itu taumatau, ia tatou agai mai i faasolosolo mai agai i le ogatotonu o le taulaga, taamilo le uati, maimoe foi le tatou atunuu i tulaga sa i ai le aoauli le aso. Tuasaoa le isi pito lea o le taulaga, luma o le Vodafone sa afea ia ma asiasi foi i le aso foi lele i le faatulagana ia o nisi vaega o le tatou leitio i Samoa. Faatalofa atu ia i latou faatasi mai le tautua le siufofoga o le laumua i Samoa nei, ia lenei aso tuuina atu nai tala a lata mai ia i le tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu, ia ona ua poia i faafitauli e ala i le faamai, ia e taumafai lava e logologo puialii lo outou mamalu ma lo outou paia, ia i vaaiga o lo o i ai Samoa po o a mai, ia ma silafia foi i le tulaga o lo o i ai po o soifua manuia. Tatou mimilo atu i le va o le falemeli, ia po o le kamupani telefoni le Vodafone, ia ma le bank a le faletupe a le ANZ. O le. le tasi lea o auaunaga ua matua tele ina silou le taimi nei, o le auaunaga a le tatou falemeli ma tulaga o faamomoli mai atunuu i fafo, ia ona o le tulaga poloka ma le faatuai o vaa lau oloa i le taimi lenei. Tele lava vaega o lo o aafia ia i lenei foi taimi o le Koviti, ia ua le gata na o Samoa, ia ae faapena foi le atunuu ma le lalolagi. Milo atu i togafuafua tatou asiasi atu i luma o le fale lea o Amau, le supamaketi Amau faasolo atu i le faleaiga le Sunrise, masani ai le utuuta matau, masani ai le toatele. Amau tuai lea le faleoloa Siatoa Amau lea na faatamaia i le afi, auala laupapa i togafuafua faasolo i le alu agai le Malisi, faasolo mai ai i togafuafua i lau silasila. Tatou oo mai le magafa sa i ai le faleoloa aini Iusi silafia le toatele sa i ai i la aso, ia faasolo atu ai le nofoaga i le itu agavale, le falefoga falelua na, ia o le nofoaga na le tasi o tatou vaega o le media le Talamua, tatou taamilo i faasologa i le vaega lea i ai le kamupani le faleoloa le SAP. O i la, e afe atu le taavale, e tau oso atu i fafo ae lulu mai le aao o le tamaitai lea e tu mai le faitotoa. Sorry, loka. Le Koviti le matou faleoloa, le matou faitotoa. Toe solomuli le tatou taavale toe mai soli. Ia, o tulaga ia, tasi le faleoloa e sili ona tumu ma pisi, ia, a ua le mafai ona tatalaina i le aso. Na o le aufaigaluega sa galulue e vaaia nisi vaega, lea ua tatou toe faasolo atu i agai atu i Taufusi i le vaega o lo o i ai le lala o le falepia i le itu Tamatau o le Taula. Ia, faasolo atu i le itu agavale, ia le faleoloa Siatoa po o le wholesale a le Aliki. Ia, lea la tatou afe tonu i se e silasila i le tulaga la lea i ai. Oi sole. Ia vaai la le tumu. Na afe ai le tatou leitio e le i faapea tagata ai se faatau Siatoa, leai. O le faatauga tietiega le mea sa agai tonu i. Tafia Siatoa, ae alu atu e leai. Na o le aveave atoa le mea na fai nei totonu i, na ona faamatamata ma faamaimoa foi le tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai le mea lea pito i sili ona tumu i ai le mamalu o le tatou atunuu i le aso nei. Lea ua tatala atu ai le avanoa mo faatauga, ia vaai la i ai. Ua tumu o le mamalu o le atunuu e mafai o lo o lava sa latou faasoa foi e silasila foi i taavale. Taavale a tama sasao ia, tele ai lenei pakaga foi lea o taavale, ia o lo o faia latou faatauga Siatoa i nei. O nisi ia o faleoloa la e toe faatumu atu faleoloa ia mo nuu i tua. Tatou milo agai i Taufusi, faaauau le tatou faigamalaga ma le tatou maimoaga i le taulaga. Ia, le agai lena i le utuuta matau le maketi foi lele a Aliki i Taufusi, faasolo atu ai i le Hans Garland, tatou afe mai foi ma tatou agai i tai. Ia na tatou mimilo foi lea tatou o agai i le isi pito i le itu matau i le itu i sisifo lea o le tatou atunuu, maimoa foi matamata i vaega o lo o i ai. Ia, i le foliga sa i ai Samoa i lenei aso, ia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa. Sao ai latou ia e fesootai mai le tatou le faatasi mai le tatou live nei aso. Sa, sa tatau a ua le iloa se oloa si atoa si atoa loa se taavale. Ta te ofo foi tou le alolofa, ia la sole, e tele mea leai se seleni ae fai mai si atoa le taavale. Ia pei o vaega ia sa maimoa muamua foi le tatou atunuu i le aso ananafi, ia faleie ia mo malu o le Malo, ia o lo o tausia le puipuiga o le tatou atunuu. Ia lea foi ua toe amata i le taimi nei, o lea foi ua toe camp ai ia malu o le Malo e faaauau le tautua masani e pei ona faatulagaina mo le tatou lockdown i Samoa. E sao lava upu o le pese, e tulou lava o le pau le pau, a o lenei aso, ia o le pau a le fusipau. Ia, ia, o tatou i nei i le magafa i Vaimoso, le agai i Sinamoga, agai i Apia, ia ma le agai i Sisifo i le isi itu o le tatou motu. Ia lau tatou i Vaimoso i le silasila mai o le tatou atunuu, agai mai le tatou auala laupapa foi lea pei ona masani ai i Vaimoso. O le taimi nei le tulaga o le tau ua timuga Samoa i le taimi lenei, palasi timuga, e moni e le o malosi timuga, a, ia, ae o lo o timu foi lea faaauau, e māmā timuga, ia, ae o lo o faaauau pea le tulaga o le toulu o timuga. Tatou agai mai i Pesega, ua oo mai ai le tatou tietiega. Ia manatu tatou mimilo laitiiti i uta, tatou taamilo atu i i uta i Lotopa faasolo atu ai, ia i se vaaiga i nai faleoloa ia ese mai foi i faleoloa o i latou o tagatanuu o Saina lea e fesoasoani i le tatou atunuu i lenei taimi i faatauga ia mai vaega eseese o le atunuu ma afioaga. O nisi o auaunaga i le itu agavale pe a matau mai, o nai fale ia lea sa i ai ia Makesi, a, lea ua, ua faatautai e nai tagata Saina, ia, le tulaga lea lea tumu, tumu foi lea faleoloa, faasolo atu ai le isi faleoloa, Princessa, le isi faleoloa lea i le itu agavale, oh, matua faatumulia uma ia faleoloa foi lea i faatauga, ae o lea ua tau māmā mai pe a fua atu i le taeao, le amataga mai a le taeao, le tele o faatauga, a. Lea ua tatou lata atu i le faleoloa o Siaosi, lauiloa lenei faleoloa po o le fale falaoa felesi, ia le falaoa enaena e masani ai o le pani popo, ia o le pani vine, ia tele o mea foi e faatauina ma e le tatou atunuu, ia lea ua latalata atu e tumu foi i le taimi na asia e le tatou leitio i Samoa nei. Faatalofa atu le mamalu o le atunuu ua mafai ona faatasi mai i lenei taimi, faatoa e maua mai tatou faasalalauga le tautua le Samoa, a le siufofoga le Samoa o Samoa mai i Samoa nei. Ia, faatalofa atu ia siufofoga o le laumua mai Samoa nei, e faatalofa atu ia te outou. Silasila mai i ai. Tua tumu lava le faleoloa siosi i nei loto pa. La tatou mimilo laitiiti le itu taumatau, tatou asiasi atu ai le Frankie i i loto pa a. E tua lea o le auala lea e pei ona silafia e le toatele, e tua le malae lakapi foi lea a le Malisi. Silasila le itu agavale le pamu penisini fou lea a Toleafoa. A, lea, le i le tulimanu lea, le i le pamu penisini fou lea, le i le itu agavale ia, mo fesoasoani foi lele le auaunaga mo taavale i lea foi faaitu le agai i tua, faasolo atu lea Aleisa, Tapatapao, ia alu agai Tanumalala, ia lea la ua i ai le auaunaga lea le pamu penisini lea le itu, le itu agavale, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, sa ou afe i Frank e faamaimoa le tatou atunuu foi lele, e i ai le tulaga o lo o i ai le tumutumu o le kāpaka, ia pei ona ou taua i le taimi ua sola, e pei o nai fale ia o lo o sulufai i ai le toatele o le mamalu o le tatou atunuu mo faatauga foi lele, e pei o la e lava ma gafatia foi lele le tatou atunuu. A o le taimi nei lava ia, ia, e pei ona matau, ua so o se faleoloa lava ua Ua matuai ola le taimi lenei ma faatumulia, a o faleoloa laiti, ai, e le i umi lava ona faamama e le mamalu o le atunuu ae uma, a, o uma oloa la e i ai i totonu. O lona uiga, e ono toe faatau atu i le aso analeila se isi sapalai mo faleoloa laiti ia i tua i afioaga, a, ma nuu. Ia vagana ai la tama tetele ia, ia o lo o gafatia le tali mai le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona autovaa atu e fai ia faatau sapalai ai le mamalu o le tatou atunuu ma aiga foi i lenei taimi o le lockdown. A. Ia, lea ua tatou o ese mai ma le faleoloa supermarket o Frankie i Lotopa. Ae se i tatou toe mimilo tasi, se i tatou o ese mai lava i le taulaga i nai vaega ia e tumutumu ai. Se i tatou asia ia nai afioaga foi i tua e ala i tua foi ia. Lea la tatou oso atu i totonu o Alafua, alu atu ai o i le pito lea agai i le St Joseph College, le Kolisi o Sagato Iosefo, e matamata atu ai i le itu lena po o le a foi se vaaiga o lo o i ai la nuu i tua ese mai le taulaga. A. Ae mo le tatou au eva le maimoa mai luga o le tatou tautua i lenei taimi, o lea e faatalitali mai se koko, lelei. O lea e maua le ata o le koko, maua lava le kopi o le ata o le koko ia, ia e fai ai sina tatou ti taumafa o lenei afiafi. Malo leva le tatou, le tatou atunuu. Malo Lole, Vaafusuaga. Ia, o le agai atu lea i totonu, le auala alo lea e agai atu i totonu mai i Alafua, ia, ona tatou ea ae lea i le auala lea i Alafua foi lea e alu agai i le, i le aoga a le Iunivesite a le USP, a, ia, matuai saoa la lea pito. Ia, aua e leai foi ni faleoloa i i. Ia, a o le vaaiga lea i le mamalu o le atunuu foi lele lea alaala ma papaaao i lea vaega o le tatou atunuu, ia, lea e agai atu ai i totonu i i, e tau leai lava nisi, a, feoai. Ia, ou te iloa ua matua saoa atili ai i le taimi lenei, ina ua poloka ma faamamaluina ia le, ia, ia le sa foi le tatou mimilo i le itu agavale agai atu i le auala autu lea i Alafua, a, faasolo atu i Alafua agai, a, agai i le, i le USP. Le taualaga na auauna o lo o tauvago O tolou pulou soe o aka ua folifoli tō O tolou pulou soe. faaseseina lou mafaufau. Ou te le iloa le taimi o le tuugamau. Tulai mai e talia o le valaau. O le atalii o le tagata ua lata ona sau. O le atalii o le tagata ua lata ona sau. E ala la tatou toe agavale atu i faasolo tele tatou oso atu i totonu o Sinamoga. Manatua la tatou faaauau atu i tatou te toe tau le fale oloa po o le fale falao a le Siosi le i Lotopa. A la tatou le toe faaau la i ai, a la tatou toe taumatau i tatou oso i uta i Sinamoga. Ia, tatou asiasi atu lea i Alamagoto, ia faasolo atu ai le tatou toe faasologa i luga o le Palisi, a, nai vaega ia lea la tatou asiasi ai lenei aso. O le talalelei e se le iloa e se le taliaina. 120 tausaga o taualaga si toeaina. Ia, lea ua tatou afe e taumatau i le itu lea o le auala, le magaala lea mo i latou e silafia. Ia, pe alaala foi i le vaega o le tatou atunuu i Sinamoga, ia lea ua faasolo atu i ai le tatou maimoaga i lenei aso. Na ona o faamanatu ae ua aoina. O le talalelei e se le iloa e se le taliaina. 120 tausaga o taualaga se toeaina. Oo mai o le lolo na o lona aiga sa faasaoina. Ae oo mai o le lolo na o lona aiga sa faasaoina. Uso e soia o le faatamala. Lea ua tatou oo mai le vaega lea le auala kolosi le itu agavale agai oso atu totonu Sinamoga, ia ae o i Vaimoso. A lea ua tatou faasasao agai le auala laupapa, le laupapa lea i Sinamoga. Ia tatou agavale loa lea faasolo agai toe tatou faasaga i Apia. Tuli sota ai le ita Mesia o le sitiaga. Tuli sota ai le ita. Faatalofa atu ia Maiki lea faatoa faatasi mai le tatou live le Facebook leai. E faamalulu atu o le tatou ata lea na pueina nei lata mai le itula e 2 le aoauli. Ia lea faamaimoa le tatou atunuu se vaaiga sa i ai le tatou atunuu a o le i toe lokaina ia i le itula e 2. Ma o le taimi nei ua matuai sao ma poloka atoa foi le tatou taulaga ma Samoa atoa e aofia ai ma le tatou motu tele i Salafai. Ma le faaaloalo. Lea ua tatou faasaga atu i lea tatou te sinamoga lava, e le tasi vaega lea o sinamoga agai i Apia, faasolo atu ai lea i Alamagoto, alu atu i Vaimea, ia faasolo atu ai i le Palisi. Sa eseese o fuifui faatasi O le ala lea o siapesi Lagona ai lou fiafia tele Koe foi mai ma rekoleko mama Fuka malo ki ngā pele Aemaise makou Lava whangau pele Lou whangoangoa lea ua liua I le fiafia Lou whangoangoa lea ua liua. Faatalofa atu, toe faatalofa atu ia i latou foi lea faatoa mafai ona faatasi mai e le tautua le siufofoga o le laumua i Samoa nei, ia i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae o lea ua see mai a o tatou tietie ma maimoa foi i vaega o le taulaga ma le talafatai Apia i lenei aoauli, i le aoauli analeila, ia lea ua 33 minute e tea i le itula e 6 taimi Samoa i le afiafi ua pogisa foi Samoa latou. Daddy. I love you mama. Maua lou le fiafia Ua iloa nei e le Palemia. Ia, lea ua tatou i Alamagoto, ia, mo le silafia i le tatou atunuu, ia, ma le au maimoa, malo lava le silasila. O le au Initia. Lou fagoagoa lea ua liua. I le Fiafia Lou faanoanoa lea ua liua I le fiafia. Matai foi i si au faalogo Le sao ma siaga kalaoso Mea sili wa e sau tali e ke fai i ai Se i ongo sa i aloga loko Popo le mango'o Ma usilana fa La ua tatou i Vaimea le silasila mai a le tatou atunuu, se i tatou mimilo la tatou toe taumatau i tatou oso atu i le paalesi sa ou manao ou te fia vaai pe o a mai le isi vaega lea o le oloa si'atoa aliki i Palisi ai faapea o tumutumu a ou te oo atu ai le tatou le tatou tautua ia la e loka loka ia le pa ia lea e tapuni ai lona uiga o lea ua uunai tasi le latou lala lea i Taufusi lea na tatou pasia i le aso i se taimi e le i mamao atu le tumutumu ia le mamalu o le atunuu a. Lou faanoanoa lea ua liua I le fiafia Lou faanoanoa lea ua Ia, e le o faatulafonoina foi ma wheelbarrow latou ia lenei taimi, oi, I mean, o lea e faatulafonoina foi, a oo foi la pe na e silasila mai wheelbarrow ia feoai i Palisi, a oo loa i le taimi nei, ua le, ua poloka uma foi ma la foi ua fai siaki i wheelbarrow foi lele le e malu e le Malo, e le mafai ona toe feoai ia, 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 ia wheelbarrow i le taimi lenei o le, o le loka, a, o le lockdown o le tatou atunuu, ia ma le tapunia atoa o le tatou atunuu i lenei taimi. O lo tatou i luga o le palisi, latalata i le vaega lea e agai i luga o le faletatalo i le itu taumatau, ia e tatou liliu agai i le pito i lalo tatou faaauau atu ai. Tatou o i le isi pito i sasae o le tatou atunuu i le taulaga, e asia foi lea vaega o le atunuu. Tatou mimilo atu i Lalovaea, ia matau mai le tasi lea o faleoloa o Frankie i Lalovaea, a Allen Supermarket, ia faasolo atu i le faleoloa lea le a le Foodland, Foodland, ia silasila mai le ituaiga tumu lea i ai. Matua faatumulia lava ia i latou o lo o agai mai le mamalu o le tatou atunuu e faatau ai. Oi sole, ia e sau loa ma fai mai ma le pese ua fefefe turisi, ia tasi mea, ua le toe i ai ni turisi, ua leai ni ninja, ua leai ai ninja, a ua leai ni turisi, a. E aoga'i lau silasila ma le tatou maimoaga foi ia i vaega o Samoa sa i ai le aso nei le aoauli a o lumanai ai le itula e lua e tapunia atoa ia Samoa ia le faaauauina o le o le poloaiga ona o puipuiga o le faamai o le Koviti. Ia agai ane ia tatou account ia e aumai foi i ai sau fesoasoani foi lele mo le tatou polokalame i Samoa a afai e te fia i ai sau fesoasoani foi lele mo le tatou polokalame Samoa foi lele mo le tatou penisini vaega faapena, ia agalelei mai i le tatou polokalame ia nai vaega ia e a e maimoa ai foi le tatou atunuu. Ua leitioa tau oe Samoa. tatou mimilo agai i luga i Motootua, tatou asia le falemai tele i Motootua. O i la, e te matauina ai le vaega tumutumu lea e i ai le maota gasegase i Motootua, ona o le tulaga foi lele o le faletalavai. Talaina o fualaau ma vai moomia i le tatou atunuu, a, lea la a tatou asiasi ai. A na pasia i le itu taumatau lea ua tatou laasia i le falemaliu foi lele o le ligaliga, ia, sa vaai ai foi le toatele o le tatou atunuu foi lele, o la e i ai, ia, o aso faapenei, ia, o lea tatou te popole i le isi itu, ia, a o lo o i ai foi le mamalu o le tatou atunuu ma aiga o lo o aafia, afea e le ao pogisa, o le maliu ma le oti, ia, o lo o i ai faanoanoaga. Ou te le o mailoa po o le a le tulaga o le faagaoioiga ma polokalame o toe sauniga o maliu o nai ia aiga i le taimi lenei o le tapunia atoa o le tatou atunuu. A ui o lea, ia faaauau le silasila ma le maimoa foi o lea ua tatou i luga i le tuagavale la lea sa ou taua o i lea la toe faatautai ai tui puipui i le aso a taeao, le itu lea ua tatou pasi ma le vaega lena se i agai atu ai i luga i Motootua i le isi vaega. Ae silasila mai i le maota gasegase i Motootua, ia, o le tulaga tumutumu na na sa i ai. A. Te iloa, se i tatou afe i totonu le paka foi lea se i e maimoa, ia le tulaga lea i ai, o le afe lea agai i totonu o le a, i totonu i, e alu agai i totonu o le maota. Le faasasao lea pei ona e vaai atu i le pito i luma, o i ina la mo mai tigaina foi ia ma i latou e aumai i ai ia gasegase ia ua maua ma faanofoesea ai foi o tatou tagata aufaigaluega le 208 lea i le taimi lenei, ia ma le 20 lea ua faamaonia ia i siama o le faamai o le Koviti-19. Ia ae maimoa mai ia le tulaga lea o le pakaga taavale i luma o le fale talavai lea i le itu agavale. O i ina lea e matauina ananei i le aoauli, tuai tumutumu ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, mo i latou e manatua luma nei o le vaega lea o le o le 8, le vaega foi lele o le falemai lea le numera 8 ma le numera 7 i le pito i luga, ia, o i e i ai ma'i gasegase tigaina, ia lea ua oo mai ai le tatou tietiega, ia lea ua tatou toe faaauau, tatou oso atu i se i toe asia luga i le pito lea i ai ia agai atu i Tanugamanono. Ia, o le mea lava lena lea e tau faalemu ai, a, aua a oo ina lavea, ia, e tou te matau mai i le tatou avetaavale po o le tatou live, ua tu lava faasoloatoa foi lea. O lona uiga, o la e i totonu o le falemai le tatou avetaavale, ua uma le tatou talosia ia e le lavea atu ai ma le tatou sui ma le tatou leitio i nei i Samoa i le faamai, a, aua o lona uiga, ia sole o le a poloka le tatou live foi lele ma maimoaga a le tatou atunuu, aua o lona uiga e taatiatia mai totonu o le falemai. Ia, tatou mimilo agai i lalo, faasolo atu lea i lalo. I latou lea e silafia, ia tatou agai lea i le faleoloa o Lini. Ae le itu agavale lea pei ona matau mai, a, lea na ou alu au oso i luga o le omo foi lele vaeatu le faafofoga mai le atunuu, se i maimoa mai le tumu o taavale ia, e i ai foi lea faleoloa, o le faleoloa lena i tagata Saina. A, lea e tumu ai tatou faatauga foi, ae toatele foi le aufaipine ia e faatau ai i faleoloa, ia se i faauta la ia Lini. O tou maimoa atu i le poloka lea i ai le tumu. Tua i tumu lava le faleoloa Lini. A. Ia, na ua e silafia le tasi lenei o faleoloa ua leva lana tautua i le tatou atunuu, le faleoloa o Lynn Supermarket, aemaise foi lana auaunaga i le falaoa, falaoa felesi, ia ma le vaega, ma le tele o vaega eseese. Oo foi lana pamu penisini sa matau foi i le aso i le lata mai i lenei le aoauli le faatumulia. Aua e pei o vaega taua ia, faamalo i le tatou atunuu le silasila. A o tatou tietie, faafetai tele Tuifaasisina le faatasi mai le agalelei ma le agalofa i le top up mai o telefoni a lenei avetaavale. Faamalo faafetai tele la faamanuia le Atua i le agalelei i le tatou atunuu, aemaise foi ia le fetalaiga ia Tuifaasisina. Faafetai tele lava. Le itu tamatau, lea e i ai le fale pizza lea e masani ai outou, o au te le i, ou te le i ai lava au i nei mea o pizza. Ioe, le lua matamata i ata o pizza, te le, le masani i nei mea o pizza. Italiano, Giordano, Giordano le i le, le itu tamatau la. Ia, a lea o le a tatou toe faasaga agai i tai. Ae mo outou le masani e malaga mai, tasi lenei o fale pizza i totonu o le atunuu, e lelei lona tofo ma tautuaina foi le mamalu o le tatou atunuu i le tele o mea fai, ia, ma faatasiga foi. Faamalo atu i le tatou atunuu i le vaeva lenei aoauli ma le maimoa foi ma le silasila i le tatou toe mimilo agai i le itu i tai, tatou faasolo atu i se isi vaega lea. Ia, o le tatou tietiega, oka, ua umi foi le tatou tietiega i lenei aso a. O i le alu lea le maga tolu lea alu agai i le lata, faasolo i Magiagi, lea foi e i ai le isi pou o le malu o le Malo lea e tautua ai i le tatou atunuu. Ia lea foi ua faamamalu ma faamalosia i lenei taimi. Tatou liliu atu i agavale atu i le itu lea i ai le aoga i Manifa, faasolo atu ai le nofoaga foi lea sa i ai le Iunivesite Aoao Samoa i la aso, ma le mea sa i ai le aoga foi lele TTC le masani le sa aoga aotauina ai foi ia le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o lea ua malaga atu le atonu foi o lea e maimoa mai nisi, ia, o i le nofoaga sa i ai le aoga faafaiaoga lea a le tatou atunuu i Manifa. A, ia, o le fale tuai lea ua avea nei ma fale mataaga, lea le fale tele lea i Tuagavale, ia, mea tuai ma measina a le atunuu o lo o teuina ai i Magafa i Manifa, lea ua faaiuiu le tatou maimoaga foi ma le silasila i le mamalu o le tatou atunuu i se vaaiga sa i ai lo tatou atunuu i lenei aoauli. Ia, i le magafa lea i Malifa, i se tasi foi o vaega o lo o pou ai ia malu o le Malo mo le mataituina ia o puipuiga ua faamalosia nei i lenei afiafi, ia, mo le saogalemu lava o le tatou atunuu mai le faamai. Faapea foi nai matua, a oo i le afiafi, sii le faafetai i le Atua. Amene le tatalo, o au e laulauina le sua. Faamalo le tatou atunuu ia le maimoaga lea sa tatou taamilo ai nei i le taulaga i le aoauli nei. O le taimi lenei i le tatou atunuu, o vaega ia lea ua faamalosia nei e malu o le Malo e so o se taavale e uia i luga o le aualatele. Pei ona faafofoga mai tatou talafou i le taeao analeila, e 52 i latou sa faamauina na o latou solia le Tulafono o tulaga o femalagaaiga. A o ia vaega sa ave i ai le lapataiga muamua ia i latou. Ma tuuavanoa le tatou Matagaluega ona o lea faatoa tau faamasani ia ma se i tau foi lele tuu ia matuai ati lelei tulou le upu e foi lele gagana i mafaufau ma loto o tatou tagata i le taua tele o le mea lea o le puipuiga ma le usitaia o tulaga o aiaiga ma poloaiga ia ua faataatia mo le saogalemu. Saogalemu lea o lo o poloaiina foi lele ma lapataia, saogalemu lona aiga, saogalemu le tatou atunuu atoa. Toalua na faamauina na tuuina mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, maua muamua, ia na lapatai lea, o toe omai foi, toe maua, toe o foi toe mai, toe maua, ona taofia loa lea e le Matagaluega o Leoleo, ona e pei e le o utagia ma taua tele ia i laua ia le mea lea e uunai atu e le tatou Malo ma le Matagaluega o Malu o le Malo ma le Soifua Maloloina. Ese mai la le isi toalua, ia lea sa maua e soligatulafono foi lea i taulaga, i taulaga ia po o le vaega foi lea o talepe fale, ia tulou. Ia o nai vaega, a o vaega ia e faamalosia e malu o le Malo i le taimi nei, so o se taavale e uia le alatele, faamalosia le siaki, o lona uiga, o le pepa tui, ua maea tui e lua, pau lea o le tagata e mafai ona fealuai mai i latou ia e galulue i galuega moomia foi ia lautele i le taimi lenei, lea e faatulafonoina. Tusa lava po o lea e te galue i le galuega lea i vaega i totonu o le New York i so o se auaunaga moomia i le taimi lenei, ae afai e siaki, e le i i ai se pepa tui foi, e le i maea, la e i ai le pepa tui ae le i maea tui e lua, ia o i ina foi la ua ou faatulafonoina i lalo o poloaiga ma aiaiga ia o Tulafono o le lokaina o le tatou atunuu po o le tapunia o le tatou atunuu i le taimi lenei. Lua, o le faamalosia lea o le tulaga foi lea o le talifofoga. Ia leaga la o ia fale lea tatou ofisa nei, lea ou te faasalalau atu ai, ia, o lea o lo o malupuipuia aua o totonu o le tatou ofisa i inei i Samoa, ia ae tatau lava foi, a so o se mea lava ou te agai i le aso lenei ma alu ese atu luma o le fale, ia e fai foi le talifofoga. E oo foi ae pe a ma talanoa ma le tina o le aiga, ia e fai foi lau talifofoga. Ia, a, ou te alofa foi i le tina o le aiga ia i totonu o le matou fale ia ua ou fai atu ai ia, e talanoa atu e oo i taumafataga pe a ou kuka foi e fai lau talifofoga. Ia, ia, ua, ioe, ia ua fai foi au mea faalogo foi e pupuni ai lau faalogo pe a ou alu i fafo i le Koviti, ia aafia lau faalogo i le Koviti ma vaega faapena. Le isi vaega ua faamamaluina le siaki lea a malu o le Malo i le auala, a maua se tamaitiiti o e susu mai le susuga lea, lana sugaga lea lea e sau i le taavale, ae sau ma aumai se tamaitiiti lea i le alo i le tausaga lea faatulafonoina, ia ona e malie lea o lana sugaga, o le a faasala lana sugaga lea i le $200 muamua. Ae a toe susu mai foi ma aumai si ona afine lea, faamolemole, ua tuu atu le $500 ia te oe, ia ma taofia lau susuga, ia pe totogi le sala lea, ia pe o faasalaga uma e lua. O nai vaega ia o puipuiga o lenei taimi, so. A le Aso Tofi, auaunaga ia e le tatala ai foi toe tatala e pei o le aso, matuai faamamalu lava. E le pei la o le aso lenei, na matau i totonu o isi faleoloa, latou te le o utagia la le vaega lea sa faatino e le supamaketi a Frankie i Lotopa, matuai tu lelei le security lea i le faitotoa, siaki le pepa tui, o le laisene faamaonia o lana susuga lea e ona le pepa tui, ia faapena foi la ma le mea foi lea e faapasi i le aao le fagu fululima foi lea le sanitizer. Ia na ou alu atu i totonu o le Vodafone i le aso, ia o le auaunaga foi lea o fai e si tamaitai lea security o lo o i ai, sa tuu mai le mea lea e faapasi mai aao. A o le mea la lea sa ou matau i totonu o le, manatua la o fale ia pe faataitaiga fai ia le Vodafone tulou le company, Sa i ai se tasi o talavou sa i ai i totonu sa alu atu foi mo le auaunaga foi lele a le tatou kamupani telefoni, o lea e fai lana talifofoga. Ae ina ua tale tulou lava ia le uso lea, na aveese i luga lana talifofoga ae tale mai foi le sole. O le mea lea e tatau, te ofo i le tatou atunuu, o le mea lea e le o malamalama lelei le toatele o le tatou, e tatau foi ona na tale i totonu o lana talifofoga lea, ia po o totonu foi o lona laei po o le mitiafu o le a lava le mea lea e laei, e puipuia ai la le siosiomaga lea, aua a oo ina tale, a faapea o lea e tau ave le siama, o lona uiga la lea ua taai uma ai totonu i i, ia ma aafia ai la ma au ma tatou ma nisi sa i totonu, lea foi sa i ai latou e toalua i totonu o le siosiomaga lea ma le aufaigaluega e toatolu. E pei o nai vaega ia, ia ua faaeteete ai foi lele le fealuai a le tatou ofisa, ia o le a mataitu lava vaega ia e fealuai ai foi lele ia le tatou ofisa ma taumafai lava le mea sili e tuuina atu le auaunaga ma le tautua e amata atu foi i le taeao, ia se taimi o nei i le po pe a oo ina moe le tina o le aiga, ona ou tolotolo lea e pue ni ata. Ia. E, ua oo foi i lenei taimi, o le tina o le aiga, ua tau napa mai lava foi lele mea foi, e ta te moe, ta te tau tu, o la e mau lota lima foi lele, o mea uma lava o le Koviti, a, o mea uma lava o le Koviti foi lele e taofi mai, aua ne i o ta alu ese atu i ta sau ma le siama, vai mo tina lelei, a, a o le tele o tatou i atunuu, ia, talanoa, ta fefe i ina, a, i lenei taimi o le Koviti, ua matua ua tuai ana faapea tina, ina o atu ia, ina o atu ia. E soia ia, o lenei taimi, e tatou te talitali e, ia ae le malie, e le malie le tulaga ua i ai le tatou atunuu, na o le pau lava le mea, ta te fia malie nei, ae uma ona tatalo mo le tatou atunuu ma le puipuiga mo si o ta, mo i tatou i lenei taimi ua i ai le tatou atunuu i popolega ma mananatu. Tatalo foi mo le tatou faigamalo ma le taitaiga, le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta i faaiuga e faailoa faaali mai e le Atua ia i tatou ia mea uma ia e manuia ai. Mo le talifofoga a latou ia, e tele lava ona aoga. E manatua la, a ta agai foi la nei e a ta agai foi le ta te, e aua e e pei o i la lea o aso la, pe ta te tele lava foi lele le PK, o le tau ou te iloa ua leai uma ni PK faleoloa sole, vaai le alu o le PK, e ta te ofo o lea e lockdown le fale e tatau ona faaaoga ia Colgate, a o lea e alu atu ai ma PK. So, ia, ua oo nei mea, a faapea o mea ia sa tatau ona matua alu i le taimi foi lele o le, sa tatau ona matua alu i le taimi foi lele o le, o la e galulue ma, a, a lenei, sole, o lea ua nonofo nei i fale faapea, tatau ona matua alu le Colgate, ae leai, o le alu atu e saosao atu ai le PK. Ia o le mea foi la lena e i ai, o le aoga lea o le talifofoga, a. Ta te toe mafatia ata ita ia. Aua foi lea ua lockdown ua ta le popole, ua le popole le toatele o le mamalu o le atunuu e talanoa, a, ia na ala ae o le isi tui ma, tui ma le mask. Ia na faapea lea o se isi, ua, e, pei a ua maua lele i siama o le Koviti lea ua, pei ua mu mai ou fofoga foi lele, ae le iloa, e leai, o la ua toe niniva ata ita. Toe niniva. Ia, o nai tala malie foi lele a lenei aso, ia, a o pule lava le tagata ia i lenei taimi, a o le puipuiga, a, e lelei foi lena e taofiofi mai i, aua ne i alu atu i o aua e faapea, o nisi te u niniva tele e faapea o le Koviti, e leai o lea ua aafia atu i i i le manava malosi o le isi foi lele i totonu o le, a o le aoga lena o le talifofoga, a, talifofoga foi lele i tatou atunuu, faamamalu ma faamalosi. Ae vaai, ua sioki, aua o au lea e faaaoga mea ia na aumai e outou, lea na fai mai e outou e papalagi foi ia mo tama lanumoana ma le, ua ta le iloa po o fea totonu a o fafo. Ia o le mea nei, e so o se pito, o ananafi, ua u i fafo le lanumoana, o ananei, u i fafo le paepae. Ta le iloa. Pau lava le mea ta te matau foi lele, o le uamea foi lea i luga i e nanau foi, e gagau foi lele i e pipii i lota po o isi tulou, vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Pau lava lena le mea e taulia te ita. Ae ua ta le iloa po o fafo pe ta te sefe i le pito o lanumoana pe ta te sefe i le pito paepae. Ua ta le iloa nei mea. Ae a ta mafaufau loa i laei o nai tamaitai fomai, lea la na papae, faapea, oh, pito mai la i totonu le, le pito paepae lea. Pito mai i totonu le pito paepae lea, aua e tusa ma laei o nai tamaitai fomai foi lea i lenei taimi. Ia na faapea, oh, tasefe la i tamaitai fomai, tamaitai fomai. Ia, a o le mea taua, o le pepa tui. Alu ma lau pepa tui. Ave o le pepa tui, o le laisene, o te le iloa po o a isi mea e manaomia foi lele a. Ta te uu mea ia e tapenapena aua a, ia, mo matou, ia, matou toatele matou nei le aufaigaluega a le tatou faasalalau ma isi tatou ala TV, ala ata TV, ia o leitio o lo o tautuaina le tatou atunuu i fafo. Lea foi i sui o tatou leitio o lo o i atunuu i fafo i Niu Sila ma Ausetalia lea i inei i Samoa tautuaina atu ma tuuina atu faamatalaga lata mai ia le tulaga o le faamai i Samoa, ia matou mea ia e feaveai ia foi lele e mafai ona matou feoai foi lele a. Ia, ae a matou atu o isi taimi faatasi foi lele i tamaitai leoleo foi lele i malu o le Malo, leoleo tamaitai foi ia e le vaai mai i nei mea ae fai mai, o le a lau numera o le telefoni? E i ai sou ata e. Sorry. Ia o mea a le Koviti a, o nai leoleo alii foi lele e fesili mai nai tama foi e fesili mai lava la, i foga le fea le laisene ma. A o tia tama ia a, e le leai ma se, o nai tinā matutua ia e malu o le Malo lea e fesili mai, fai faalelei lava e toe a ua loka oe. Leai ma ni mea faapena, o le matua pesi lava. Ia ui o lea, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Manatu, sina update lea mo le tatou atunuu i lenei afiafi. A o see mai le tatou taimi, ia lea ua tea le itula e 7. Ia manatu foi, o le a faauma mai i sa ou manatu lava e manao ma naunau e tuuina atu ia se update mo le tatou atunuu. A o nai vaega i faafetai atu i latou ia agalelei ma fesoasoani i le tatou polokalame, ia e aao foai foi, ia e faaauau ai le tatou polokalame i Samoa. Manaomia lava ma tapa foi sau fesoasoani itiiti pe tele, o le a lava se mea e te tauaaoina, ia faamolemole fesoasoani i le faaauauina o le tatou polokalame i Samoa nei. Nai vaega, nai vaega ia e avane i ai lau fesoasoani, ia e faafetai foi ia i latou ia e top up mai laka telefoni. Faafetai faamanuia le Atua ia te outou. Ae mo lenei afiafi, ia o le a faagata mai i se tautua. Faafetai tele lava le mamalu o le tatou atunuu sa faatasi mai ma maimoa foi o le a le mapu ma tuuina ia le tautua a le siufofoga o le laumua mo tatou uma lava i aso taitasi. O le a foi le faaumiumi o le tulaga o le a i ai ia le a foi lea, le tapunia o Samoa, tatala o auaunaga, o faamatalaga lata mai, mai le tatou Malo ma le Vaega o le Soifua Maloloina i lo tatou atunuu, o le a taumafai i aso taitasi e tuuina atu. Tatou feiloai i le Aso Tofi, tatou feiloai i le Aso Tofi mo se isi e tatou, a o taeao foi, ou te manatu, ia, taeao foi tatou toe a, tatou toe feiloai taeao e avatu se isi tatou ripoti lata mai mai nei Samoa, aua o lea o lo o i ai nei tatou ofisa e tatau lava ona tuuina atu i taimi uma lava. I latou o lo o faatasi mai i Amerika, Hawaii, e ui ina eseese tatou taimi, faafetai tele i le tou faatasi mai. Ou te le iloa po o le a le taimi nei ia te outou, ae ou te iloa o le aso Gafua outou, aso Lua matou. Ia, momoli tele atu le faafetai tele ia te outou. Ausetalia, Niu Sila, Amerika Samoa, ia ma nisi o lo o faatasi mai nei i le tatou atunuu, e i ai le faamanuiaga a le Atua ia te outou. Faafetai mo a outou talosaga, tatalo mai mo le tatou atunuu, tatou tatalo faatasi, aemaise foi ia le pagatia o lo o i ai na tatou taufaioae i luma o le Atua i talosaga. A o le tautua lea mai Samoa nei a le Siufofoga Laumua. Ae sina tatou musika, tatou faamavae ai. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Soifua. Tatou faatofa i le tofa Sumeo. Silasila ia i tina ua ese o lola. matou i le